अहानबदा मरोइबा पाउसिंग पिजरे थाबुम अमा चथागदबा नुपिलानगी निंगसिंग थौरम ngasiदगी तेराता हौदोख्रे लमदम मसिदा थोकलिबा इशूसिंग सॉल्व तौगे हाइरबदी CSO लीडर सिंगना थमोय सेंगना थबक तौबा मथौ ताई हाइना MLA TH अरुण कुमार ना फोंदोख्रे IDP सिंगना मयुमदा हंजिननबा डिमांड तौरदुना था अमा चथागदबा रिले शीट इन प्रोटेस्ट ngasiदगी उरिपोक लंबोय खोंनांग खोंदा हौदोख्रे इसागी इएक इरोलदा लारिक तंबा फंगलो हाइदुना महैरोय सिंगना खोंजंग तंगसिनख्रे मणिपुर दसु वर्ल्ड एज डे 2025 की थौरम मफम कयादा पांगथोकनख्रे अमदी सिटिंग तरा मंगा लेगदबा पार्लियामेंट की निंगथम मिफम मसिदगी हौदोख्रे खरुमजरी ममी टीवी ने संदोकचबा मणिपुरी प्राइम टाइम न्यूज मीटिंग ताबिलम लिबसिंगबो तराम नोकचरी हौजिक मियामदा पाउ संदोकना पिजरी थाबुम अमा चथागदबा नुपिलान गिनिंगसिंग थौरम ngasiदगी नुपिलान मेमोरियल एसोसिएशन तेरा बाजार लेबा हेड ऑफिस ता एसोसिएशन की प्रेसिडेंट वाइखोम बोरमली लेमना मैरा चुखतुना हौदोख्रे नुपिलान मेमोरियल एसोसिएशन मणिपुर न सिंधुना थाबुम अमा चथागदबा मरफू तरुक शुबा नुपिलान निंगसिंग थौरम लिसिंगनी कुनमंगा ngasi तेरा कैथल लौक्रापम लेकाइद लेबा एसोसिएशन सिगी संगलेंदा एसोसिएशन की प्रेसिडेंट ना मैरा चुखतुना हौदोख्रे अचंबा थौरम अदुदा एसोसिएशन सिगी मेंबर सिंगसु हई लेकतुना नुपिलांदा थौना फना ब्रिटिश के मायोक्ता लान थेंगनेखिबे इमा सिंबो इकाई खुमनबा उतखे थासगी तांग 38 फावबा चथागदबा नुपिलान की थौरम हौदोकपगे थौरम अदुदा नुपिलान एसोसिएशन मणिपुर की प्रेसिडेंट W बोरमनी ना हाइखिबदा चाहे खुदिंग लेप्तना पांगथोक्तुना लाकपगुम हंदक चाहे किसु मखल मखा कयागी थौरम पांगथोक्तुना नुपिलान गी इमा सिंगना लौखिबा थौदांग क्याबु पाक सन्ना खंगमिननबा होनगने लोइनना थासगी तांग 12 दा नुपिलान निंगसिंग थौरम मणिपुर लेंगाकना स्टेट की थाक सिंधुना इम्फाल गी नुपिलान मेमोरियल कॉम्प्लेक्स दा पांगथोकदोरिबा नुपिलान निंगसिंग थौरमदा एसोसिएशन सिगी मेंबर सिंगना सानबा नुपिलान ड्रामा अमसु उतकनी हाइके नुपीला लाइदना हौजिंग मणिपुर दा पृथ्वीदा मसक्ता आइबा इमासिंग अदुगी थौगल्लदो अखोइना डिसेंबर की तांग 1 दगिना डिसेंबर की तांग 38 बाउबा थाबुम अमा सुकना अखोइना पालोन तौजबनी ngasi हौदोकजरिबासी मियामबु वोट नाइबा सिगुम्बासीगी मायोक्सिदा इमा जिंगदुनाजु ब्रिटिश की मायोक्ता सिगुम्बा थौना लिंजेन उल्लमी हाइबदो उन्नबगिदमक्ता ngasiदगे अखोइ हौदोकजरे चाही खुदिंगी लेप्तना चथरकबा थौरमजे हंतकी तांग 12 सरकारना तौबा स्टेट की फंक्शन सिदजु अखोइ नुपीला लासे धर्मासे उच्चगनी हाइना मियामदा पाउजेन पिजरी नुपिलाल मेमोरियल एसोसिएशन की सेक्रेटरी स्टारिंग कमिटी लोंगजंबा मैतई नेताजी फोंदुरपदा हंदक चाहिदगी अहानबा ओइना एसोसिएशन की मेंबर सिंगी मरक्तगी थौना फबी डिसिप्लिन लेबा एसोसिएशन की थबक थौरम सिंगदा थवाई यावना अमदे थमोय सेंगना चेनबा चोंगबा मियोय मंगा खनगतुना मना पीदुना इकाई खुमबा उतकनी हाइखे आर्टिस्ट सिंगदगी अखोइना थोइदोकपा खल्लगा सही खुदिंगी सानरिबसिदैदा आर्टिस्ट मरी ओबे मंगा ओबे अखोइना मोइदा अवार्ड पीगनी अजिगुम्बा अवार्ड से आर्टिस्ट की मगुन येंगनी कदाइना कदाइ भावबुनो हाइबदा मोइगी हिस्ट्री येंगनी अखोइगी हिस्ट्री दा ताहोगनी असंबा नुपिलान मेमोरियल एसोसिएशन हंदकी सहीदगी हौरेर अखोइना इमासिंगी मतुंग इलेर अखोइना इकाई खुनु उलग पांगथोले नुपिलान ड्रामातिगे अखोइना आर्टिस्ट मंगा तरुते अखोइना खंदोय हैरगने पीननबदो तौरांग तौजरगे हाइबा वफमदि तमजरी।
lamdam asigi civil society organization singna miyam amadi matam gi lengak aduga punna khuchamnaraga thabak tawminaduna afaba leibak ama semgatpada achoba thodang lori lengak na torokpa thabak amadi civil society organization singna torokliba thabak sing asigi marakta transparent thamduna amadi afaba mari semgatuna santi leibak ama ohenba mathau tai haina wangkhai asigi MLA TS Arun Kumar na phongdokre Wafong Masingasi Committee of Civil Society Kanglai Park CCS KG Tarama Thoirak Suba Mapo Kumon Thoram Mari Lenina MLA TH Arun Kumar na Phongdokhibane Soibam Laikai da Leiba Citizen Club ta Pangthokhiba Thoram Matuda Lamlai ACG MLA Khongban Tabam Ibomcha Wangkhai ACG MLA Thangjam Arun Kumar amadi CCS KG President Jitendra Ningombana President Member Sing Oiduna amadi Tongan ba civil society organization singi luchingba singna saruya ke thoram masiga mari lenena MLA TH Arun Kumar na makha tana phongdokhibada lamdam masida isu ama tholakpa matamda leiriba tongan ba CSO singi luchingba singna yamna thamoi sing tabak tawba mathau tai tholiba isu singasi soft tongna bahona bada CSO singna lauriba thodang singasina lengak tasu mit mai panghanba khakta natana achouba ngaklo amasu piri Maram maduna santi leibak ama ohenge hairabadi leiriba CSO sing asigi lengakta yamna afaba mari thamba mathau tai loinana leibak asida thokliba isu sing asi soft tongna bahona bada aikhoi puna thodang lominase loinana hojiki matam asida tongan ba furup singna magi oiba wakhalonda thabak tongnarakpa sina maram oiraga Manipur gi integrity da akaiba kaya pirakliba sisu leiriba CSO singna wakhal tahanduna makhoibu lamjingbagi tangai fadabalei amadi lengak na torakba thabak thoram kaya da asoiba aranba kaya yaurabasu CSO singna yamna thamoi singna matam chana yengsilaba matung mit mai panghanduna afaba amadi santi leibak ama ohenbada achoba thodang lobiyu haina phongdokhe ngasi CSSK gi mapo kumon thoram aduga mari lenena tongan ba CSO gi leader Maira Paibi ima sing amadi I pau gi lamda leiriba miyoi singda achamba khudol piduna ikai khunabasu utke Civil society hai bese ki bahut point hamjarabada leiba miyam siga aduga leiba lenga tua sigi marakta leiba yamna maroiba yam achouba thong amani naina ni thamjage haibadi lenga na tauri mathabak civil society ni tauri mathabak ani sigi marakta yamna transparent oiba yamna maroiba aduga thong amani miyamga lenga ka phongnagadaba aduga thong nei civil society si ai thamjaningi aduna aikoina miyam singa thengari ba wa sin many issue ma la pakanda masi paikali ba chani ba sabak sin si to kanda leibi ri ba se so singi leaders sing issue yam transparent ba yam thamoi sin da kona bi chani aduga sigumba sabak issue sing yam sin la pakanda CSO sing lo iba to da sin mar ko re kanda madu me issue sing to solve to no ma pada ekoi lenga sin da ekoi lenga ka silam na choba mo mo din ba kono ngalo pili ni hata aduna ko CSO gi thawak thorong sing se adugi maroi aduga ya maroi na ekoi gi lebak ma ningtam na fajana leya ekoi gi ningtam na pani haita gi CSO lebi university organization sing siga ekoi lenga ka yang na pagawai thambata ngai pati na I lojaningi aduna hoi tuma me issue ma yang koi thengani masigi issue sing asi setar pada ekoi moina ma ekoi amaga thodang si lomina logi tangai pada tu lei yana I thamjage IDP singna tha ama chupna chathagadaba relation in protest ngasidagi lamboi khongnangongda hodokre kumjali singani kulhumdoi megi tang ohumdagi tholakhiba kanglupki irang asina maram oiraga tongan ba relief camp singda leiriba IDP sing ase India government na chatliba December gi tang 38 fawgi manungda masa gi mayumda hanjinanaba thabak paikhatpa hore haina thajaba pikhrabasu chingkhong chiya da leiriba IDP sing ngasi fawba masa gi mayumda hanjinanaba thabak thoram amata paikhataba asina maram oiraga ngarang kokomi yauna IDP sing na puna pangthokhiba mifam amada IDP sing mayumda hanjindriba fawba ngasidagi tha ama chupna relation in protest pangthoknanaba warep lawkhraba matung ngasi ahanba numit sajiwa relief camp gi IDP sing amadi uripok maikai degi laikai amadi club ki miyoi singapuna wakat mifam chathaba hokre
वाकन मिफम असिदा सरुक याखिबा इकौ सादु येंखोंग मांगदगी ओक्रम विद्याशोरना फोंदोरखिबदा इंडिया गवर्नमेंट आईडीपी सिंह दा चलिबा डिसेंबर की तांग कुंथ्रा माथोई फावी मनुंगदा मसा मसागी मयुमदा हंजिल हनगनी हाइना फोंदोखिबा अदु आईडीपी सिंह ना मतम कुइना अवा अना कया खांगदुना रिलीफ कैम्प दा लेरलिबा से करिशु खनबिदना लेंगाकना संगाई फेस्टिवल सो पांगथोकपीखरबनिना आईडीपी सिंह मयुमदा हंजिन हनगनी हाइना थाजबा पीखिबा अदुशो हौजिक डिसेंबर था यौसिलगलबनिना आईडीपी सिंह असिबो युमदा हंजिननबा थबक अथुबा मतमदा पाइखतपिरो करीगुंबा डिसेंबर था असिगी मनुंगदा आईडीपी सिंह मसा मसागी मयुमदा हंजिननबा होनबिदबा तारबदे मखा ताना मखल मखा क्यागे हेना अकनबा खोंजंग सिंह चंगसिनगनी हाइना फोंदोखे आईगी मी प्रोग्राम मीडिया को सदु यंगु मानेनेबा अदुगा हुजुना सजुवाले केमबा लेजदिबा होय आईडीपी सिंह ना हाइनिंग बजे होय सांगाई सांगाइना अखोयु सांगाइजे पृथ्वी मरुंगदा अखोय मणिपुर खतदा फंगबा याम तांगबा सानी हाबजे अखोय सुगंगे मा मा लेबगे अखोय मणिपुर प्रजा मयामनजु मालेंगी ममांगदा उन चाखौ चरिदेबा अदुगा सांगाइगी फेस्टिवल सांगाइ अखोय आईडीपी सिंह ना असु वाना युमी कईदा चंगबा फंगदमुनि चाबम थकुम खंगदबुनि वाना लेंगी चेदसिदा सरकारना सांगाइगी फेस्टिवल नि आना पांगतोर प्रोजेक्ट खितांगी यानजनिंगे कुजु सांगाइगी फेस्टिवल जे आईडीपी सिंह गिदा युमदा चंगो मतुंगा हरावना कुजु सरु याजनिंगमनि अदु सरकारना ngami habagi matagum akan baching thawangga loinana सांगाइगी फेस्टिवल पांगथोखरबनिना कोइना सरकारना तांगा अहुम थौना कोइगी आईडीपी सिंह युमना चंगलनि ना हाइबीगिबगी मतुंगिना होजि डिसेंबर था यौसिले आईडीपी सिंह जे मयुमदा चंगहन बिरो हाबगी खोंजंगनि खुनबदि चंगलनि मतमतमि मतुंगिना कोइ खनरगा मखा ताबा खोंजु संसनजगे हाना कोइ लेक्चर जिवारी लिकेम मदगी सजिवारी लिकेम दा कोइ गौसदु येखुमान दगी दोराई थाबी अदगी चुचापुर दगी मी खरा अदगी खमरापुर दगी मी खरा अदो सुले याउगे अतोपन साइजे अतो हौजिक असि मालेंबी मफम कयादा ममालोन चाखननब होनरिबा मतम मसिदा सेर असिदसु महैरोइसिंगना तमलिबा लाइरिकसिंग असे इसागी इरोल इयेक्ता ओंथोक्तुना तमहलु हाइना ngasi MSF की लिचिंग मखादा कॉलेज के महैरोइसिंगना ह्यूमन ट्रेन सेमदुना खोंजंग संसिंख्रे खोंजंग अदुदा सरुक याखिबा महैरोइसिंगना मणिपुर की लोनबु ngak सेंदुना मणिपुर की सक्तम कनबियो मणिपुरी लोनदा तमलंबा महैरोइसिंग अमुक हना हिंगत हेलो लेंगांगना थुबा मतमदा इसागी इयेक इरोलदा लाइरिक पुथोपियो हाइना थाबा पेड कार्ड कया पाइबग लोइनेना स्लोगन लाउखे खोंजंग अदुगा मरी लेनेना इम्फाल कॉलेज की महैरोइ मोइरांग थेम चिंखै गानबना फोंदोरखिबदा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 की मतुंग इना ममालोंदा लाइरिक लाइशु तमहनगदबनी हाइना मयेक सिंगना याउरी अदुबो ngasi फाउबा स्टेट सरकार की माइकेदिगे थबक थोरम अमता पाइखतपा लेट्रे असिगुम्बा स्टेट लेंगा की थौंगसे महैरोइ सिंगना याबा ngamloi मरम अदुना गवर्नर ना हिरम सिगदा मिडियंग चंगदुना महैरोइ सिंगना तालिबा डिमांड सिंगसे अथुबा मतमदा थबक तोन थोकपियो अमदी MSF अमदी महैरोइ सिंगना इमालोंदा लाइरिक तमहनबियो हाइना चंगसिलकलिबा खोंजंग असे मियामनसो सपोर्ट तौबियो हाइके हारोमतदा बगी बिनमली इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की लिंक बिरगे बिसनाव सिंबु कायकुनो बसरी आइगे बिंग मरांग टीम सिंगन बसी आई हजे फाल कॉलेज सिदा BA पोल साइंस लौदना BA 5th semester काजरी अदुगा नसी अखोइना फाल कॉलेज की महैरोइ सिंग अमदी बगी MSF की होमी सिंग रेनना नसी अखोइना सेक्शन जरिबा इमेजिन सेमदना लाउजेबो खलावसी अते करी सुनसदे नसी मणिपुर सरकारना बगी 2022-20 की NEP दा मैक सेंगी दुन लेरबा अखोइगी मसा मसागी मरमदम गबा मरोंदा मै मसिंग तमनगदबनी हाइबसे अखोइ मणिपुर ngasisu हानगी ब्रिटिश ना पालिंगे मतमदा अखोइगी प्रजा सिंबु अखोइगी सुनो सासोंदा नमसिन थम्बिबुदा ngasiगी पालिबो लेंगा ngasiनासु अखोइगी पाइबुसि थम्बिरबा लोन ये कैसोना लेरबसे ngasi नमसिन बिदुना मै मसिंग तमदा तुमदा होगलेबा युबी होगदरिबा सात्रबो मयामसिंदा ममालेबा नुसिबसे वालागद्राना खंजबदगी ngasi अखोइगी इम्फाल कॉलेज की महैरोइ सिंगना MSF की मीयिंग मखादा ngasi si खोंजंग असे सेक्शन जबनी अदुगा मखा ताना सेक्शन बिगनी
The Overcomers Samadi Manipur State Edge Control Society marks Kapunu Kuchamnaduna Overcoming Disruption Transforming the Edge Respond Haiva Himda World Edge Day 2025 Kamari Lenina Ngasi Kangla Western Gate Mamangda Candlelight Pangthokre Thoramaduda Social Welfare Director Anna Arambam Marks ki Project Director Sahim Ahmad Sa Amadi The Overcomer Amadi Manipur Edge Control Society ki official Singna Serbia ke Candlelight Visual Thoramasi Kamari Lenina Social Welfare ki Director Anna Arambam na Fongdokibada Maleng vi mafam pumbada drugs ki issue asi yamna aruba phibam amada leiriba marak asida state asida su drugs ki issue asi yamna chawna thengnari maram maduna tongan ba NGO sing amadi marks ka khuchamnaduna age ki matangda awareness program kaya pangthoktuna miyamda khanganana bokhona ba se yamna tangai fade lenga ki maikaidagi su drugs na thengnari ba khudong chada basing ko khanana bagi damak tongan ba department ka khuchamnaduna thabak thoram kaya lokhatuna lakle Adubu lenga khaktana drugs addiction gi issue ase thengnaba ngamloi lamdam masida leiriba NGO singasu matam gi oiba awareness kaya lenga ki department singa khuchamnaduna punna thengnaminaduna drugs ki issue singase thengnaminase haike Ngasi World AIDS Day ga mari leinana max ka khuchamnaraga overcomers na sumaina yamna meaningful oiba yamna solemn oiba event ama pangthokpa se yamna appreciate tawi khoigi awareness haigadra khoigi drug addiction se yamna serious issue amne whole country ki ado whole country ki oiriba marak sida khoi state na su khara hena affected oi haiba se khoi yam loina ma khangna ri banina sumaina awareness pina ba hai tare ko mana function ama sinba se yamna thagat ningai ne Coalition Against Drugs and Alcohol Kadana Sinduna World Edge Day gi thoram Purai Romba Khongnang Mangkhong Dalaiba Kadagi Head Office ta pangthokre thoram masiga mani lenena Kadagi Secretary General Tekhelambam ki Chendrana Phungdokibada Malem gi oina lising ani ga kuntra fauba Edge muthanana ba honariba sida aikhoisu saruk yafam thoe matam amada Manipurda HIV AIDS ki achouba akiba du ngasidi yamna fare adubu Golden Triangle ganakna ruba amadi drug sizinaba nahasina noma gi masing hengalapana HIV AIDS ki wave ase intravenous drug users singda hengalapasu yai drug ki problem hantahan ba siga Manipur gi socio political issue siga yamna mari ledei mayai kabani sa sing ase phatte khanglabanina mahairoi singna kaidongnungda sokleidabane amasung te sungtau toreidabane masina makhal makha kya gi leina lakna nabagi maram ama oi Maram aduna masi thinge hairabadi leikai ki club ima mara paibi sing amadi senior citizen singi yamna chauraba thodang lei haike Radha Govinda Seva Samiti Wangjing Wangkhai amadi Iskon Vakta Parivar Manipur ani napuna sinduna ngase Wangjing Wangkhai da leiba Sri Radha Govinda Mandir da Gita Jayanti ki thoram pangthokre ngasi ki thoram aduda Govinda ji Param Chatra Sankirtan in charge Siza Guru Mayum Gauramani Sharma retired teacher Paunam Nimai amadi Iskon gi secretary Banamali Dasna mathang sitna chief guest president amasung guest of honor sing oina sarugya ke Thoramasi pangthopagi matangda Radha Govinda Seva Samiti Wangjing Wangkhai gi Sevaroi Guru Mayum Vishwarjit Sarmana haikibada Poinu gi tarama thoini panba ekadasi asi khongchat ekadasi kawe numit asida gita asi Bhagavan Sri Krishna na Arjunda takpi khiba numit aduni haina akhang ahai singna takpirame maram aduna Gita Jayanti gi thoramase numit asida pangthopani haike Skon gi Vakta Singh amadi Thawal amashung Kakching District ki Vakta Singalonena pangthokliba Gita Jayanti asina maram oiraga leiwag asigi tangtu leita daba santi leiba ngamdaba amadi leingak sasan leiba ngamdaba sibushu ngasigi Gita Jayanti asina chanbiduna santi leiba ingtappa purakpa oirasanu thawramasi santi puraknanaba mari lenena pangthokpani haike
ngasi December ki tangma lising ang samapan lising ani ga kunmanga sida wangjing mon kai rana govinda mandir ki sewa samiti ga stone manipur ki panchasing ga pasan nazaraga Mahabat kita dalam tiga mari lena kita beri thoram masih pathok jabane Moirang ACG Manung Channel Leriba Kwakta Charangpat Ward number 9 gi Amatangairaba Lifeline Oriba Lambi Kwakta Tera Khongsang Bi Kwakta Pangal Lamkhai Amadi Moirang Khunau Hariba Lambi ahum ase Phatabana maram oiraga miyam khudong chadaba kaya mayokna batanatana misi mina fawba yaure maram asina lakliba tang manga fawba gi manungda lambi semdrabadi thangnaba numit tang taruktagi lambi thinglagani haina Kwakta Charangpat 11 Star Club amadi Kwakta Umbu Youth Club anina puna sinduna Kwakta Charangpat pangthokpa pawgi mifam amada Kwakta Charangpat 11 Star Club ki secretary Islauddin Shahna phongdurakle mahangna makha takhibada Kwakta Charangpat ki lambi asi mamangda paka humlak amadi bag topping anirak thaduna lakraba lambi ne adubu Moirang Kendra gi MLA gi Walker Kharana mamang chaheli singani kunga mari gi horakpada lambi sem doribani amadi turel khongban changadoribani haiduna JCB na lambi tokhairamba amadi turel khongban kothok haujik fawba gari amata tawidana leire haujik lambi asi asuki matik sokle gari ama lakpada ufulna mai mit pangba ngamdre maru aina lambi mapal de leiriba mioi sing ahal naha angang fawba yum de leiba ngamsilaktre ana aye kaya yaurokle Khongna sangna school chachariba satra satri sing deshu gari chatkibada ufulna yamna kaibo hele lambi asina maram oiraga handak Durga Puja gi lai khurumba lakchaba miyoi khara accident thokpadagi asi ana yaukrabane ore balambi gi phibam masida haujik fawba MLA gi site gi amadi department gi site gi hanna yengbidana khangsin usinadana lerakle maram asina lakliba tang manga fawba gi manungda Kendra gi MLA gi site gi natraga department gi site gi lambi ase semba haudraba tarabade mathang thangnaba numitagi lambi ase thingjinjaragane maram asina khul lekai asigi akoibada leiriba praja singneshu lambi thingbagi khongjang asida support tobiyo haina phongdorakli lambi asi aikoigi amatang airaba lifeline lambi amani hariba lambi asi kokta tera khongsang bi kokta pangal lamkhai amadi Moirang khunau hariba sidagi saiton beres asi chatnabagi damakta amatang airaba lambi amani hariba lambi asi asukki matik mongong manin tadre aikoi masi ahan badadi utang hana leirambani tawbatabu 2025 ki haurakpada aikoi gi MLA gi Walker Kharana lambi sembi gadoribani aduga turemban wal chan gadoribani haiduna koi JCB ama pro aga loina lambi su khokai birame aduga turemban su loina wal chan dorimena kothok pirambadagi hauji yo phoba kari gumba ama phau tobita dana lakpadagi lambi se aduki matik sokibani kani aduna baram moraga ising damakta awaba yamna lamjam si thengaragani hariba asina maram moraga department ki makai dagi kari gumba athuba matamda water supply asidagi parja singa ising pikak ti doga taragadi lamdam masong ki parja sing amagi kalap ani gi makai dagi yamna chawba akanba Kuntranipan Suba World AIDS Day ga mari lenina Overcoming Disruption Transforming the AIDS Response haiba themda District AIDS Prevention and Control Committee DAPCC Bisnupur na sinduna ngase Bisnupur da laiba All CMO Conference Hall da pangthokre Thoram ga mari lenina mamang thagi November tang 19 dege World AIDS Day ga mari lenina pangthokhiba district level Spot painting competition da makong mathang tarakhraba mahairoi sing first position da Naurem Ordina Tobul High School second position da Jessica Khundrakpam Khoijuman Junior High School third position da Chongtham Priyanka Khoijuman Junior High School deshu manapi khibaga loinena Art District Hospital Bisnupur ICTC District Hospital Bisnupur amade Money Health Ling Walker Nambolga Maru Oiba Thongmi Singda Certificate of Appreciation Piduna Ikai Khumnabasu Utke
Thoram ase pangthokpagi matangda District Edge Control Officer Dr. K. Budachandrana phongdorakpada Aikoina World Edge Day pangthoklibagi maruoiba wakhalonde HIV na laikhidraba miyoi sing ningsingba amadi mashina wahaliba miyoi sing asida karamba ahenba prevention amadi protection lokhatpa yabage haibagi matangda khanabaga loinena society asida lairiba hena society asida lairiba Singasibu hena sogandanabagi kari initiative paikhatpa yabagi haibadu hena mamutana khangananaba khanabani haiki Dana Manjuri University की मखादा लेरिबा DM College of Science के Constituent College amato ओरिबा DM Community College की Nodal Officer ओरिबा Professor L. Hemchandrabu Manipur ngakna maramamata pidana mahaki famdagi lawthokkiba asi maheroi singna akan mamongda yaningdaba phongdorakli hiramasi matangda ngasi DM College of Science Student Union की General Secretary oinam Emerson Kumana paumi singda hai Nodal Officer Professor L. Hemchandrabu maram amata pidana oja ama oibagi ikai khunaba mata yaudana lengakna ngami matagum famdagi lawthokpiba ase maheroi singna yajaningde haike mahakpu numit mangani gi manungda famda hanjil hangatabane hiramasi gi matangda DM University ki Vice Chancellor na khud thingjin biduna mahakpu hanagi Nodal Officer ki famda hanjinanaba thodang lobiyo karigumba numit mangani gi manungda Hanjin Handrabadi Mahairo Singna akan bakhongjang jangsingani haike Aigiming Oinam Emerson Kuman General Secretary DM College of Science Student Union 2025 to 26 Akoina nasi ki press meet phambagi maruoiba maram haragadi hoigi DM College of Science ki Constituent College sama oriba DM Community College ki Nodal Officer oriba hoigi Professor L. Hemchandrabu Kashuk laitabo oza amagumna Maki Nodal Officer dagi pham dismiss tauba maram chawa reason amata mention tawdana yamna unfair oiba mongda tawba se koi student union side amadi agi secretary sing dagi mayam ma kai dagi yam kana condemn tawi habido mayam na appeal tawjage yamna bias obi mongdi nachade dubu oza sina magi maran lereme kolome any ya feasible oiba reason ama pibiraga order du thokpiu aduga khoi gi 2023 ge April da khoi gi Manipur government na akoi gi Danamanjuri University asi autonomous oyena thokrabani order adu makha tarapada moina akoi gi department ga mari lena ga natabida university gi side gi natabida subaina order side gi thokchala khuje koi yam sathina nuai jade Salai Kanbaluk ki Central Committee ki chahi gi oiba pangthokpa ning tam mifam ase Manipur ge togan ba district sing da leriba unit sing gi miyot sing saruk yaduna Thobal district ki Ukhongsang maning ching da leiba Salai Eco Tourism Park ta laikhidraba SKL gi founder chairman Salai Chak Kokngam Elias Akoijam Jugindro gi anirak shuba that anniversary thoram ga loinena pangthokre SKL gi member singna laikhidraba SKL gi founder chairman Akoijam Jugindro Ojak Kokngam gi mitamda laikatuna amadi minute ani tumina leptuna awaba amadi ekai khunba utke loinana SKL gi hendok thoidokpa member kyada SKL gi maikedige lengyan khudol tamduna pungning thogatke thoramga mari lenena SKL gi chairman Salaicha L Gopal na hai aikoi gi leiriba system asida aikoi da piriba chaitheng ase masing thingamdana laikre ngasi mak khwaidagi chauna thengnariba chaitheng ase isana isagi yumda fawba leiba ngamlaktaba shine maram asina aikoi pumbana founder chairman na pamjaramba Punda punsi ngamdaba leiroi haiba wakhalon asida chetna thajaba thamse taibang pandagi mahaki hakchangna aikoi bu thadoktuna chatkhrabasu mahaki aikoi gi inakta lengdana adumak leiribani haiba wafam kaya phongdoke magi idea singdu ngasi hena mayak lana lagna aikoi gi ngasai ta na aikoi gi mangbi leiri I quite a see technical problems today. Masing tingam problem mayamamane because of I could get a system as in I could be with that
masih awab ngatani miot mining ngaptani aduna masih di singtha betul lui bin nai roi sigi mayam sigi marakta khwai de lui bedi ai khoi na yum de lei bi arak ta basine ba ai khoi gi iram si iram oirak ta basine ba khwai lui si ai gi mang de lesson beram ba more gi ozai naung sa ma gi mayum de lei ba phang ba mi sak mani khwai de maru de khoi gi mang da tari bu wahang di asine Malemgi mafam kayada pangthoknabagum The Winner Trust Center Yaripok na show CICNI CTC Yaripok ko puna kuchumnaduna World Age Day gi palan thoram ngasi The Winner Trust Center Yaripok ke campus ta pangthokre Overcoming Disruption Transforming the Age Response haiba theme da pangthokhiba thoram matuda CIC Yaripok ki MO in charge Dr. L. Robinson Singh, ICTC Marks ki Councillor M. Meena Devi amadi Winner Trust Center Yaripok ki Project Coordinator S.H. Joseph Tokyo na Dice Member Singh oina saruya khip thoramgi mapung oiba sarugam oina HIV/AIDS Prevention and Support amadi Experience on Drug Treatment Related with HIV haiba hiram singda ICTC Marks ki Councillor M. Meena Devi amadi Winner Trust Center Yaripok ki Project Coordinator C.H. Joseph na Resource Person Singh oina wangang ke National Service Scheme Unit amasung Eco Club Bengun Higher Secondary School mayang Imphal na sinduna nomigi oiba Medical Awareness Program ama ngasi school asigi complex ta pangthokre First Age haiba hiramda pangthokpa awareness program aduda school asigi principal Vidya Mairenbam Vice Principal T.S. Anibolin Devi NSS Unit ki Program Officer Muhammad Romeo amadi Eco Club Bengun Higher Secondary School ki Teacher in Charge BM Abdaruzak na President Member Singh oina sarugya ke Awareness Program aduda Dr. Muhammad Awas Khana Resource Person oina wangang ki amadi Mairoi Singha Interaction ki thoram su pangthokhe Mamang tha November gi tang kun manga dagi December gi tang ama fauba School Games Federation of India gi mideng makhada Department of Education Government of Arunachal Pradesh na sinduna Itanagar da leiba Khelo India Indoor Stadium da pangthokiba 69 National School Games 2025 ki oina Under 17 gi Taekwondo mashanada KG Nifu Mathoi gi kanglukta Manipur gi saruk yaruba Saikhom Imovana bronze medal fanglakpada harau taramno opagi thoram pangthokre Thoram aduda Thawal Taekwondo Academy ki coach Ranbir Marangthem Camp Blooming Higher Secondary School Khangabok ki Principal Dr. Roman Kumar Khundrakpam amadi Khangabok ki Hanagi Jila Parishad Member Khundrakpam Rasmohan yauna miyoi kyana sarugya ke Maha Khangabok Patri Lamnong Makhalai kai digi Saikhom Surchandra Singh amadi Saikhom Ongbi Dasumati Devi gi machanupane Mahang na sigumba School National Games asida saruk yaduna medal fanglakpada pungning thogatuna ikai khumnuba utkibani Hairok Assembly Constituency ki MLA Dr. Thokchom Radhasyam da thajaba thamduna Hairok Block Congress ki masak naiba miyoi ani ngase MLA Radhasyam da sagotuna BJP da yaukre ngasi MLA Radhasyam da sagot khraba Hairok Congress ki miyoi ani adudi Hairok Part 1 Haitub Pokpi dagi Marangthem Rasmohan amadi Hairok Part 1 Haitub Pokpi mamang lekai dagi Khudrakpam Amarjit ni Marangthem Rasmohan mamang da Hairok Jila Parishad ki mirep oina Mikhal Thengnakiba Congress ki active worker amane ngasi BJP Hairok Mandal na silaga Hairok AC gi MLA Dr. Thokchom Radhasyam gi yumda pangthokpa nomigi oiba mandal gi thaki khanane ba mifam amasung Congress amadi atai party singdagi nauna BJP da yaroklaba sing adubu harau taram na opagi thoram pangthoktuna BJP da nauna yaroklaba adubu MLA Radhasyam na BJP gi langyan fi yanbikhe thoram aduga mari lenena MLA Dr. Thokchom Radhasyam na phongdokhibada Aikhoi amaga nusinaduna tathok tasin taunaraga Hairok AC gi manglomda pukhatpada saruk yaminase Aikhoi masel khana chainaba si karishu kanaba purakloi khanaba chainaba si lebnase Aikhoi puna khuchamnaraga Hairok AC gi
Hairok ACSC Amuktang Awang Bathakta Pukat Minarasi Haike. Ngasidagi nauna BJP da yaroklaba Moirangthem Ras Mohona Fungdokibada. Haukiba chahi lising amaga chamapan humputarani thoidagi matam sangna Congress kidamak angang oina honajarakpane adubu kari gidamak ngasi mahakna BJP da yauribano hairagadi haujikti ahongba leitrabadi chawkhatpa leitre chawkhatpa leitaba mafamda leiraroi haiba adu khanganjabane maram aduna development leinanaba change tawba tai haike Masisi amna nungaiba nubit amani ekoigi Hairok Mandal ki BJP ki itihas ta yamna mayek lana lehora kadoba adugumba numit amani tangkak amani hanagi maru oiba Congress tagi lakpiba BJP da thodang chawna lobi dana leibiriba Yama company na nong nuputhokpa Yama XSR 155 bike na se kwa kaithal leiba Loyalam Group of Company gi automobile gi division amo oriba Yama company gi main dealer Sidaba motor da launch tokre launch tobgi thoramadu da division asigi head Thokjom Premjit Maitei Sidabi Motors ki Longjam Sudichan amadi company asigi staff singna saruk yakhe Yama XSR 155 bike asi launch tokibagi thorom asiga mari linena division head Thokjom Premjit Maitena Fongdokibada ngasi nauna launch toriba bike asi matam amada miyamna yamna pamna thongnakhiba Yama RX 100 ki design adu lawraga remake oina puthorakpa bike amane bike asi yamna ahongba mamalda miyamda phanganbata natana bike asi pamba miyoi singneshu case amasung loan gi khuthangda lawba yabagi khudong chaba piri haina Fongdokhi Koi Loyalam Group of Company ki automobile ki division isi se doda aina pagi si division hero reserve koi si kanone gari si koi mayam koi gari se aduna koi thaina koi mamang ni thong kiba koi Yama koi RX 100 ka thena bud adu dugi remake ni si se XSR 155 mana la se housing se koi kilo kasi jata se mai thama ko se koi gari mari khatar kari yoi gari mari se already koi usai delivery ani ma torani or ni evening torani aduga next month so koi gari la kada bole next month habidi sigi week sida koi gari rum la ani hai tar aduga booking se koi na ya tikta 5000 minus low aduga booking toroga cash so pamana cash low yarani aduga loan da waragati loan se yarani idea koi ki IDFC bank later Sira finance later aduga IDFC koi se later aduga yarani Kanglai Living Arts Kangla Manipur Uchiwana Thadurokpa Chirolamada Kangalakli Madudi Mamangi Chahi Kharadagi Leptana Lamdam Masida Ipa Ipuna Macha Masugi Damak Thamidamba Tangnaba Art Form Kayabu Yokhananaba Amadi Art Form Singasibo Mia Mangda Nahongnana Kangan Uhananabagi Pandamda Pangthorakliba Cultural Promoting Festival Asigi Taranithoi Shuba Edition Lakliba February gi Tang Nipandagi Taramari Fauba Ministry of Culture gi Cultural Function and Production Grant Scheme gi matenga loinana Taranithoi Shuba Festival of Folk Narrative Arts and Kala Theatre Marathon 2026 haina mingthonba Kanglai Living Arts Kala Manipur Ichiwagi Auditorium Imphal West Manipur ga numit nini chupna pangthoklagani maram masina lamdam masida leriba theatre amadi cultural group sing culture bu yokhat piriba artist sing khudimagna saruk yabiyu hairakle loinana festival asigi sarugama oriba drama competition asigi form pishin bagi aroiba matam lakadoriba chahi asigi January gi tang mari gi nungthil pung ama fawba oigani amadi drama competition gi lottery shoot numit asimakta da otkani akuba marol amadi form na chingba office natraga Facebook account Kanglai Living Arts Kangla Manipur natraga WhatsApp number 9612573114 natraga 7005165688 tagi fangba yagani haina cherol asina makha tarakli Makha tarakpada national amadi international ki pausing pijare
Union Cabinet na laukiba warep ki matung ina ngasidagi Parliament ningtham mifam hauragani tha sigi tara mapan fawba chethagadaba handaki mifam asida Union lenga ki maikaidagi bill sing puthorakpada Manipur Goods and Service Tax Second Amendment Bill 2025 amasung Central Excise Amendment Bill 2025 yawadore Parliament ki chanabi matung ina ngasidagi haugadoriba mifam asigi mangoinana ngarang All Party ki mifam ama pangthokre Arang pangthokiba All Party meeting ki matungda DMK gi Trichi Sevana Shulenga ki maikaidagi bill tara mari puthokna ba thorang torokle loinana opposition ki maikaidagi su common issue oina SIR gi matangda khanana ba pukhatkani haike amaromda CPI gi MPP Sandos Kumar Nadina Derida bom pokhaibagi thodok thokraba matungda oirakliba national security ki issue SIR gi thabakta yaurokba irregularities sing amasung air pollution ki matangda handaki mifam asida soidana khangangani haike Lewag asigi Genzi achetpa firepna Viksit Bharat ki khwaidagi chawba thongna aduni haina Prime Minister Narendra Modi na phongdokre Mahaki radio da tha khudingi aroiba nomaijing numita ngangba Man ki Baat ki chamaga kunipalak suba edition da ngarang Modi na haike thamoi gi manungda achetpa aningba leiraba team ama oina thabak tawnanabagi collective ta thajaba leiraba amuk hana hogolaknanabagi thawna adu leirabane Khudong thiba matam asi fawba mai pakpa ngamgani haike mahangna makha taraduna GPS natraga navigation facility fanglamdaba matam aduda samudrada aikhoigi styler singna achoba jahaz sing pukhiba amadi makhoigi banthumfam yaukhiba matam adu wakhalna lamsinduna yengu Genzi na makhoigi haisingba sing utkhiba ISRO gi drone competition dagi social media da thagalakhiba viral video adu aikhoina ukre haike Ngasidagi hauraga numit tarani chupna pangthokadaba Nagaland gi achouba cultural amasung tourism gi kumhai oriba Hornbill Festival 2025 asigi yenglaga Central Lengakna Nagaland gi protected area permit regime komthorakre haina agency gi pauna phongdorakle pawasina hai Nagaland gi Chief Minister Naifiu Riona haukhiba November gi tang 19 da Union Home Minister Amit Shah da aiba chirol thaduna Nagaland gi protected area permit regime lauthokpinanaba amasung tonga-tonganba partner lebak singi representative singi permit ayaba pibinanaba appeal tawkhe panbayawadi Nagaland gi Hornbill Festival ase haukiba chahi khara asida malem gi mafam kayada maming chatpa cultural amadi tourism festival ama oirakle Lewag asigi Election Commission of India ECI na hauzik state mapan amadi union territory ahumda chathariba voter electoral roll gi special intensive revision SIR adu loisinbagi thabak chayol ama sangdoktuna lakliba December gi tang 13 ta draft roll puthokani haire report asin hai mamang da ECI gi maikaidigi December gi tang 3 da SIR gi thabak thoram sing ase loisinanaba matam thakibane nauna semdoklaba matam ase voter singda enumeration form sing pibagi matam adu December gi tang 13 fawba yagadoribane lonana draft electoral roll ama December gi tang 13 ta miyamda puthoktuna phongane masi hanadagi December gi tang 9 da puthoknanaba matam tharambane anoba schedule asina maram oiduna electoral roll gi final list adu hana lepnamba February gi tang 3 adu February gi tang 13 da matam thakre hiramasiga mari lenena ECI na hauzik chathariba SIR gi official singda khanghankre semdoklaba schedule asina draft roll ama sembaloraba matungda lakliba January gi tang ama fawgi manungda awatpa amadi asoibasing update tawbagi matam piri hari
सानबगी पाउसिंग पिजरी अरुणाचल प्रदेश पांगथोकपा हुंफुमापुन सुबा नेशनल स्कूल गेम्स 2025 ता मणिपुर की महूत सिंधुना सरुक यारुबा थौबाल ताइकुंडो एकेडमी के सानरोई साइखोमी मोब सिंह सन ऑफ शुरचंद्र सिंह खांगबोक पार्ट्रीना अंडर 17 बॉयज ता ब्रोंज मेडल लौरकपदा थौबाल ताइकुंडो एकेडमी अमदी खांगबोक खुंगमदा लेरिबा क्लब एसोसिएशन ऑर्गेनाइजेशन मयामना हराउ तरामना ngasi ओख्रे कुमजा लिसिंग कुन तरुक्ता सऊदी अराबिया पांगथोकदबा अंडर 17 AFC एशियन कप ता सरुक यागदबा इंडियन नेशन अंडर 17 फुटबॉल स्क्वाड टीम सेंबदा खलकलबा ईस्ट बेंगल FC दा रजिस्टर तौबा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा क्वाक्ता संथोंग बाजार दगी लारिक यंगबम मोहम्मद जसीर खान क्वाक्ता संथोंगदा क्वाक्ता मियामना ngasi taramna ओख्रे थोरामदुदा ऑल मैतै पांगल यूथ एसोसिएशन क्वाक्ता सोशल एंड एजुकेशन वेलफेयर एसोसिएशन क्वाक्ता संथोंग बाजार क्वाक्ता खुमन इस्लामिक स्पोर्टिंग यूथ क्लब न सिंधुना पांगथोकपने लारिक यंगबम मोहम्मद जसीर खाना इम्फाल लेबा बीर टिकेंद्रजित इंटरनेशनल एयरपोर्ट हेक योरकपदा इमुंग मनुंग अमदी क्वाक्ता की मियामना लई परेंग सिबिदुना तरामना ओगलबा मतुंगदा एयरपोर्ट तगी क्वाक्ता संथोंग बाजार फावबा पुरकलगा क्वाक्ता संथोंग बाजारदा मपुंग ओइबा थोरम पांगथोके क्वाक्ता दा पांगथोकबा मपुंग ओइबा थोरमदा क्वाक्ता जीपी मेंबर अब्दुल लतीफ प्रधान सामू अम्पिया वाकिंग प्रेसिडेंट पुरिक खुंबम सदम सेवागी प्रेसिडेंट फुंद्रेमयुम सौकत अली कलकई FC की कोच सुरजीत बोस फुटबॉल कोच AFC B लाइसेंसर होल्डर नोंमाइथेम सिबानंदना अथोबे मिथुनेन सिंह ओइना सरुयाकी कुमजा लिसिंग कुन तरुक्ता सऊदी अराबिया पांगथोकदबा अंडर 17 AFC एशियन कप ता सरुक यागदबा इंडिया नेशन अंडर 17 फुटबॉल स्क्वाड टीम सेंबदा खलकनबा तौबुल यूथ डेवलपमेंट एसोसिएशन ताइदा फुटबॉल एकेडमी तौबुल की सानरोई डायमंड थोकचोम अपोकपा थोकचोम इंगो सिंह अमदी थोकचोम ओंबी गीता देवी तौबुल वार्ड नंबर 2 ngasi ताइदा अमदी इमुंग मनुंगी मियो सिंगना तरामना ओख्रे डायमंड ने इम्फाल लेबा ब्यूटी केंद्रजित इंटरनेशनल एयरपोर्ट हेक योरकपदा मियामना लई परेंग सिदुना तरामना ओखी अमदे खुदोलपोत तमदुना पुनिंग थौगतके एजुकेशन एनहांसमेंट ऑर्गेनाइजेशन EEO लमदिंग सिंधुना ऑर्गेनाइजेशन असगी प्लेग्राउंड ममांग था नवंबर की तांग 19 दगी टीम तराना ग्रुप अने थोकना खाइदोक्तुना चथरखिबा 4th EEO पौना मेमोरियल 9A साइट ओपन फुटबॉल टूर्नामेंट 2025 के ngasi सानखिबा मैच सिंगदा लमदिंग FC माइ पाखरे अदुगा फुटबॉल लवर्स नोंपोक सेंगमाई अमसुंग संगायुंफम FC ड्रॉ चटख्रे टूर्नामेंट असगी ngasi अहानबा ग्राउंड सानखिबा ग्रुप A की मैच दा फुटबॉल लवर्स नोंपोक सेंगमाई अमसुंग संगायुंफम FC अपीबा मतम गी मनुंगदा टीम मनिमकना गोल अमत चनबा ngamdabadagi ड्रॉ चटख्रे अनिसुबा ग्राउंड सानखिबा ग्रुप B की मैच दा लमदिंग FC ना MFCC वांगजिंगबू गोल अनि सिनोदा थोइबा ngamkhre लमदिंग FC की गोल अनि अदु जर्सी नंबर 11 सुरास अमुशुंग जर्सी नंबर 6 किशाना मैच की मिनट 12 अमदी मिनट 19 चटपसिंगदा गोल अमम चनबा ngamkhibane मैच असिदा लमदिंग FC की जर्सी नंबर 8 एलोन ना मिनट 19 चटपा मतमदा येलो कार्ड अमा बुक तौके हयेंग नुंगथेल पुंग अमा ताबदा अहानबा ग्रुप B की SWC कैरक अमसुंग पांडम फुटबॉल फाउंडेशन मणिपुर अनिना अहानबा ग्राउंड अदुगा नुंगथेल पुंग अनि मखाइदा ग्रुप A सनाथोई FC वांगजिंग अमसुंग 2 ब्रदर्स FC हैरोक अनिना अनिसुबा ग्राउंड सानरगदे दा मरोइबा पाउसिंग अमहना पिजरी थाबु ममा चुमना चथगदबा नुपिलांगी निंगसिंग थोरम ngasi दगी तेरा दा होदोख्रे
ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯁꯣꯜꯚ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ CSO ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ MLA TH ꯑꯔꯨꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ IDP-ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟꯗ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯒꯗꯕ ꯔꯤꯂꯦ ꯁꯤꯠ-ꯏꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛ ꯂꯝꯕꯣꯏ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯈꯣꯡꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯌꯦꯛ ꯏꯔꯣꯜꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯐꯪꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯑꯦꯗꯁ ꯗꯦ 2025ꯀꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯇꯤꯡ 15 ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯃꯤꯐꯝ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯤꯚꯤꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯇꯥꯏꯝ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ Film Academy Manipur Farm Amade All Manipur Film Producer Association Ampha Anina Kusamnaduna Anirok Shuba Oina Short Film Competition Lisingani Kungamanga Kuntaru Pangtuk Jargani Relief Camp the Lairiba IDP Sing Karam Namayumda Halangadagi Haiba Concepta Minitara Mangagi Manungda Namba Short Film Thazin Biraknaba Kanganjari Competition Asida Best Short Film Award 30,000 Loinana Citation Amade Memento Best Director Award 10,000 Loinana Citation Amade Memento Best Screenplay Award 5,000 Loinana Citation Amade Memento Best Cinematography Award 5,000 Loinana Citation Amade Memento Best Editor Award 5,000 Loinana Citation Amade Memento Popular Award Haibadi YouTube Viewer Special Prize Oina 15,000 Loinana Citation Amade Memento Asina Chingmane Registration fee lupa chamangani film thousand bagi aroiba matam lakliba December 18 asida oigani aduga lakliba lisingani kungataruke February 12 da farm gi foundation day gi thorong loinana competition asige prize sing yantokani akupa marol khangbining basingna pizariba contact number 8787641650 natraga 60094089 natraga 8119085742 Hariba number sing asida pau phawirnaba khanganjari loinana malemasna leiriba ireja khudingmakna competition asida sarung